hangin ah, 2005 kum in ah Zomi Thanksgiving Day bawl leng cih Tuitum ah kikup laitakin kei zong meeting kai nuam in ah, mong ei, America te hong za khantohna pen lungdam a kohna hang mawk a cih mah zong kigen tangtang in ah, tun kum 35 Zomi te i zang a, America te na zat zawh kum 399 pha ta hi. 1620 kumin England panin ah lungnopna, kam thak, mun thak, mual thak, Topa tawh kizopna a limci, a kip a kho nading cih ngaihsutna tawh, taksa nuntakna bek ngaihsutna hi peuhmah mah loin, kha thu ah koici suahtak ding cih ngaihsutna tawh England panin Mayflower tengbopi tawh mi 102 hong pai uh a, leitung a cih peuhmah om teitei ding hi ci-in hong pai peuh leh, America leitang tun uh ciangin, aw, hih lai mawk lo maw, Topa deih a ding gam thak sa ding hong piak ci-in ah, Topa ci-in lungdam hong ko hi. Ahi zong hai tun uh tak ciangin ah, khonung sia-in khaici khaipah peuhmah hong dina loin, tua ei Zogam sangin tua laite mah zong haksa zaw lai ding ahih manin, lungdam koh nading peuhmah muh zawh ding hong sa lo hi. Ahi zongin thu hong ngen uh a, Topa aw, hih mun mual ah kote thupha hong pia lo den hiam ci-in ah, khitui naptui luangin kapin thumin tauin Topa mai kiko teh, Topan kho hong hoihsakin, khaici khaiphate hong pungsakin, a ka at masak penpen uh nek theih dawn theih dingin hong om siusiau ciangin, bangbang hi ta leh maban sah mahmah lai. I hehna i thangpaihna, khasiatna, i gimtawlna zong ven nai kei mah. Ahi zongin pu hong kawm, nitang khatang hong kawm, an hong nesak thei, tui hong dawnsak thei Topa tungah lungdam ko phutphut dih ni ci-in ah, 1621 kum teh Thanksgiving ci hong piang a, tu-in kum 399 a zang hi hang. A kicin ciang ci leh tu dong America ten Thanksgiving bawl nai lo ding uh hi. Tu Thanksgiving a bawl kawmkawm un a Thanksgiving bawl theih loh nading lungsim le haksatna tampi tak om ding hi. Ahi hang haksatna teng khin khaikhai koihkoih loin, Topa kepna tungah lungdam ko phutphut dih ci-in kote state 13 tawh independence hong la-in, Topa ni teng ka lungtang tawh ka lungdam ko tak ai teh ci hi ding ve. Hong behlap, hong behlap, hong behlap, hong behlap in, gal zong hatsak in, sum zong hatsak in, leitang, lei toto, lei toto, gal do zel, la zel, sum tawh lei zel in, state 37 Topan piak beh mawk ahih manin, tu-in state 50 phak takteh, ei Kentucky state bang pen USA te independence lak lai-ah a pak kilkel nai lo ahi hi. Kentucky state pen America gamah state 15na hi-in, Tennessee pen state 16na hi-in, state 13 in independent a lak lai-in eite a om nai vet lo. I leitang zong America gamah a om vet lo. Hi ta leh Pasian a it zungzung mite in thum ding om mah inteh, tau ding om mah inteh, tua teng khempeuh koih phot in, lungdam koh ding teng zong thiamthiam in a muh sunsun tawh lungdam hong koh teh, hih bangin Zomite nangawn Mangkangte kamah i khuasat lohna ah leng hang a, i tuikhuk tawh lohte tuilim pen dawn hang a, khuam koi kuatpih loh inn nuam pen ah teng hang a, mawtaw i bawlpih loh mawtaw nuam pen i hawl theihna pen Mangkangte i, gamsatte i lungdam kohna gah heh kawmkawm nangawn a nekpih zen hi a, thum kawmkawm a nekpih zen hi a. Tua ahih manin tuni-in America ten kum 399 Thanksgiving a na bawlna hi ta in, Zomite in kum 35 i minam bukin i bawlna hi ta hi ci gen nuam ing. Tua in, tuni sangin a devotion ka bawl leh ka lungsim ah bang kilung i ung a hiam cih leh, Pasian in ah mite, Pasian in ah a thangah huai dan pen bang hangin mihing thupi sa mahmah napi in bawl masa lo hiam? Mi bawl masa lo cih ciat sia hi. A nunung penpen a mi bawl. Mi a bawl ma-in singkung lopa te, a kepan khaici ganhingte khempeuh na bawl, na bawl in. Ni nga sungah dang khempeuh na bawl in. A ni guk ni takteh a thupi penpen ding mi hong bawl in. A dang ding a bawl lai-a hoih hi. It is good a cih pen mi a bawl takteh a mihingte a bawl khit phetin ah pau thei in a bawlpa tungah lungdam ko thei manin ah it is very good, hoih mahmah hi ci-a adjective a behlap ngeuna pen mihingte hang Topa hong bawlna hang maw hi. Tua hi in tua a bawlte Pasian a lungdam lo mahmah. Ganhingte bawl lungdam ko om lo. Singkung lopa bawl lungdam ko om lo. Tuipi tuita bawl lungdam ko om lo. Mi a bawlte a bawlpa tungah lungdam kote Pasian a lungkim ngeungau hi ding hi ve. Pheksa in a lungtang lawng ahih manin ah an vak ding kipan a Eden huan ah singgah a dimin bawlsakin tua singgah teng a min hoih mahmah in omsak dindengin tua singgah khempeuh tawh Adam te an ne dingin, zol dingin, mam dingin, thau dingin, cidam dingin, sihna kici peuhmah ciam kha lo dingin, amah tawh lawmta banga a sun a zan a kithuahthuah mai ding cih pen Pasian lungtang na hi mawk hi. Hih huan sunga singkung khempeuh a vekin na ne unla, hi ta hi. A laizanga a khat pen lawm zong na lawm kei unla, na ne kei un ci. Singkung tul bang a pha dingte sungah khat bekbek nek loh ding le lawm loh ding Pasian in a gel hi napi in dawimangpa'n tua a zak khian zen ciangin Adam te Eden huanah nuamsa lo mahmah. Singkung deih bangbang a min a puam ne Pasian tawh lawmta bang a kithuah a lungdam nisim a lungdam kohna sep a nei ding kim lai. Nisim a naisim a Topa ka lungdam, ka lungdam ci-a lungdam ko bekbek vai lian penpen a hawm ding kim lai. Gulpi hong pai in ah Adam khat in zet pah leh zo lo ding ci thei ciangin a zi hong zet in lungdam kohna pan a hong pialsak thu pen bang khuaisin ahi. Dotna. Bang hang ei tua ci lo, bang hang mi tua ci, bang hang tuate tua ci, bang hang tuate tua ci, bang ei tua ci lo, bang ei hau lo, bang ei dam lo, bang ei cina, bang ei zawngkhal ci. Khuaisin pen in mi khat in lungdam na ding a sisia hi. Mi cidam ei bang ei dam lo, mi hau bang ei hau lo. Tua pen Pasian in singkung singgah khempeuh a mi khat nek khuan pian in. A laizanga khat bel na lawng kei unla tua bel na ne kei un aw a ci pen dawimangpa'n na thei ngen ahih ciangin hong pai in Eva kiangah Pasian in bang teng ne lo ding hong ci e, ci se hi. A thei sitset a hiang Eva kam pana Pasian tawh a kitah theihtheih nading, Pasian samset a ngah theihtheih nading, lungdam koh loh theihtheih nading, Adam le Eva te Eden huan ah lungdam koh bekbek nasep pian nei ding lai. Heh ding, thangpai ding, khasia ding, nuak ding, ton ding, a tawpna silai ding, mawh ding, a khantawn a Pasian tawh kitat ding cih pen gulpi in a vaihawm, a deih, a lungtup ahih manin a Lai Siangtho bangah bang ci hiam cih lai-ah, Lai Siangtho bangah khat pen a tawh khat in simsak pak sung ua. Piancilna lian 3 neu 1-na. Lai Siangtho a lian pak na bangah in sim pak lo, upa pa maw, sim pak lo hehpihna tawh. A lian 3 neu 1. Gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin niamsiam zaw hi. Tu-in gulpi pen Pasian bawlsa gamlak ganhing khempeuh dangte sangin niamsiam zaw hi. Amah in numei kiangah Pasian in huan sung singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci a ci hiam ci hi. E pu aw, lungdam e tu. Pasian in huan sungah singgah khempeuh ne lo ding, khat khat peuhpeuh ne lo ding hong ci om hiam? King kiang se. Pasian in singgah khempeuh na ne un la, a laizang a khat peuhpeuh na khat na lawng na ne kei un na ci hi na king. A gulpi in bang ci? Singgah khat peuhpeuh ne lo ding vai khat om hiam le? Question a bit. Mihing nuntakna ah mi lungdam thei lote pen, a lungsim uah negative question a haute pen mi lungdam thei lote hi ngiat. Adam le Eva te Eden huan a lungdam lo kisa, Topa tawh sun a zan a nuam a skin lai. Gulpi in ah, i singgah khat peuhpeuh ne lo ding ci a hi le, a cih takteh numei in zong, ci kei e, na ci lel le zong pua mai ni napi in, na ci dek lo mawk in, Pasian in a dang teng ne un la, hih laizang a ne kei un hong ci hi, na ne uh le na si ding uh hi hong ci hi ci-in ah, a numei in na kam manlang lo kha in, Pasian geelna na tel hen la, aw, tua bangbang mah ci om tuan kei e, na ci leh thu a mai ding ahi ve. Mawhna kiciat tung lo ding ahi ve. Ahi hangin, Eva in, Pasian in hih laizang a ne kei un hong ci hi. A dang teng bel ne un ci, teng bel gulpi in bang ci? Aw, tua pen Pasian hong it lo, hong it loh luatna. Ne le amah tawh kibang ding ci, hong thei cia. Hong it loh luatna, amah tawh na kipat ding uh hong hazatna hi ci-in, ngian lungsim, suksiat nopna lungsim, lungdam kohna pan a kitahkhiat nopna lungsim tawh gulpi i a ngian pen Eva in a lelh man a, leitungah lungdam koh ding huan sungah a om tegel pen lungkham a, maimang nuam liang a, bu a, thum a, tau a, tua pan a kipansuk a lian 3 neu 15 ah mawhna thaman in sihna, tuni dong a i lungdam koh theih lohna, tuni dong a i hehdenna, tuni dong a Topa tungah lungdam i lai lungdam koh theih ding a hong bawl pen dawimangpa hi a, Jesu singlamteh tung pan hong tak keuh sisan i san ni a kipanin a thakin lungdam koh theihna hong kipan ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Eden huan ah lungdam koh lo dingin gulpi in hong khem a, ahi hang Jesu in singlamteh tungah lungdam koh theihna dingin a sisan hong luangsak ding hi. A lungdam ko lo dingah hong kibawl kei hi mawk ei bawl kei. Ang Jesu in a lungdam ko tantan dingah hong bawl kikkik. Halleluiah. Hong bawl kikkik. Israel a Doctor Do Suan Mung in a thugenna, mihingte pen a lungdam ko thei lo ni ding ngeina a neite in dawimangpa'n hong bawl hi. A lungdam ko lo ngiat ding ngeina nei ding a dawimangpa'n hong bawl hi. Mawhna hong lut ma-in lungdamna bekbek tawh Eden huan ah Pasian in Adam-te vaihawmpih a, holimpi a. Ahi zong mawhna hong lut teh question tawh hong lut lian hi. Bang hang a ko innkuan ka daupai lo deuh ahi tam? Ko innkuan bang hang ka ciu na deuh, bang hang ko lawhcing lo deuh, bang hang ko tuate tawh kibang lo cih ngaihsutna question hong lut teh lungdam koh ding teng om dai ahih manin Pasian thupha bel a kang deuhdeuh ding mawk hi nuntak. Mi tawh kiteh a, oh, tuate zong bangmah Pasian thu hat lo napi a daupai veve. Question tam a lut nak le bel i nuntakna bel a teu a manawh hi ta hi. I neih sunsun nangawn zong tak i sa nawn lo ding hi mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna question a hoih lo a, negative question hong tam lut nak nak le lungkim om loin, lungdam om loin, lungnop om loin, heh, thangpai, khasia, thum, tau, i tawh a manawh mawk hi. Gulpi in dotna bawl. Pasian in singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi a. Numei nun, ci om tuan kei e, na ci suk lel lai dih ve. A val a kan in a gen phei mang ahih ciangin tua pan a mawhna kipan. Ei a numeite tu lai-a mawhna kipatna in a pi Jesu a si ding takte singlamteh gei-ah pasal ding zeza cih tam lo in a, nupi teng man a ding lilen zia le cia tua thang a huai zia le. Job i zi zong, Job a lian 1 neu 21 na bang gen ci leh, Job i zi in a question a nung leuleu. Job a lian 2 neu 9 na ah, na upna khiam tuan lo ding na hi hiam? Pasian samsia inla sisuk mai in, ci hi. Question hi leuleu tua zong. Gulpi te lian huan ah Pasian in sinna ka te peuh ni lo ding ci a hi leh. Question. Lungdam ko lo na ding question ahi leh. Job a ciamna a zin bang ci. Na upna khiam tuan lo ding na hi hiam? Na Pasian samsia inla sisuk peuh lel ve lawm. Lainatna kam tawh kibang napi in Pasian tawh lungdam ko cih thadah. Kitah nuak bek hi lo, khasia bek hi lo. Khantawna Pasian galsawh ding a zin a huk hi. Ei bang hi leh nong it mahmah hi teng hong pawl ci leh, teng khawng a i cih ve va hang mahmah tawh, mai ti a leng lawmlawm a kigim thei pen Pasian tawh hong it lo mai zong mai ve tawh cih huamhuam khat hong lut thei ding ve. Thu khual ngel leng maw? Galpa gen kei pen tua a sun a zan a, a zi gen maw pen. Ang Job in bang ci dawn zen hiam ci leh guai aw hi. Mi lungdam Pasian lungtang a tuak taktak Job in bang ci dawn zen leh, Job a lian 1 neu 21 na Job i thugen bang ci ta. Ka nu sung panin guaktangin ka suak a, guaktang mahin ka ciah kik ding hi. Topa in hong pia a, Topa mah in hong la kik hi. Ka heh hi, ka khasia hi ci loin a nuai bang ci ta. Topa min kiphat ta hen. Khut beng ni ni, halleluiah. Hih thute na a lungsim lo. Tu zingsang devotion ka bawl teh, tua tuni Thanksgiving ni a ciah tua ding ngaihsun sun in. Sia Lungsuan Nung in thu hong gen in. Eite pen maw a lungdam ko lo ding a dawimangpa'n hong bawl, nature a nei ding a hong bawl ngeu hi hangin, i dinmun, i hihna limlim lungdam ko thei lo ding dinmun hi hang. Tua ahih manin mi lungdam ko thei lo tam nak a dawimangpa i ngeina in a len ci pah ahih manin tua pen kipekkhia a, Jesu a lungdam ko ding kithawi ding hi cih teh ka lungsim ah hi khem koi le dotna lut lian hi. Ei mah mawk ve ei. Gulpi in ah Satan, gulpi tete Satan a gen nai pah len. Satan in, i Eden huan a singgah khat tu, tu pan Pasian ne lo ding ci maw le. Ci takte, numei zong man gen tu man. A vekin mil ci sang kei tua lai zong a khat na nei tu nung ci. Gulpi in bang ci. Oh, na theih loh man ahi ve. Pasian in amah tawh na kipat ding hong hazat man hi, hong theih loh man hi ci mawk hi. Tua question hong lut lian takte, nuntakna lungdamna khempeuh, a zani hong a lungdam a Pasian tawh keuhna khempeuh a kisusia. A lungdam thei lo ding a, a lungdam dam ding a Pasian hong bawl hi masa napi in, Satan in a lungdam thei lo ding a question tawh hong hopih. Ahi zong Jesu in a tawm a lungdam ding a san tawh hong hopih leuleu. Khatna, lungdam ko, a lungdam thei cihte pen khatna ah, a omna mun a telte. Nihna, amah le amah kitelte. Thumna, a mailam a dinmun lui a telte le, tu laitak a dinmun a telte le, mailam ciang a dinmun ding a mukhol theite lungdam hi. I pate a pil dan ai dan kibang het lo ding hi, a hiang. Pate khawng mi lakah gensia, mi khat le nih ka zak om mawkmawk in. Na mailam bel na sel khol ken ci ci. Ai pen a zawng pen nu i pate pen mi lak khawng ah i khasia kamte nu aw tua ci ken, pa aw tua ci ken cih ding a man hi. A hiang a mi lakah ciah bawl den kei a gen den kei ding hi loin, hoih sak thu sak na le hoih tak a thu sak a i hilh ding bel a ngeina hi. Nu le pa Topan i nu i pate hangin lungdam i koh siang ding, i lungkim siang ding thupi. I omna khua khawng zong khuata mahmah ta leh, i omna khua pen i lungkim siang ding a thupi mahmah, i lungdam i kohna pen. I omna pawlpi khawng zong Pasian in a kei a ding a hong piak hi ci-a, Pasian pen pa bangah ngaihsun a, a pawlpi pen nu bangah i ngaihsut a, i lungkim mahmah leh ei hampha hi. I omna pawlpi khawng a lungkim lo a i om leh ei le ei a kituisa buahbuah kei lel hi. I nasepna khawng lungkim thei lo a i phunphun leh, a dang a na tai zo kei leh tua nasep kul leh manin ah lungkim thei thupi hi. I zite tung zong bangbang i te kikhen ni ci kei leh lungkim phot mah kul. I pasalte zong kikhen ni ci kei leh lungkim phot kul. I tate khawng zong veivaite i cih mawk hang a, Topa te a ding a kilawmsa ai veivai mawk pete lungkim phot mah kul. I lungkimna in i lungdamsak hi mawk in, i lungkim kei leh lungkim lohna mun ah lungdam cih om lo hi. Mi a mawtaw 15000 man zong a nang a 1000 man, 2000 man ahi na lungkim in. Tua sung pan man in tana Topa tawh i zop ding hi. Nupite i zahdah mahmah thusim khat pen ka lawmnu tawh kiten tun kum 25 pha ding tai. Kum 25 pha ding pen bel a kiga thei ta, kha tawm khat in a sam thei ta hi. Meite zahdah mahmah ciciat pen. Ei la khualzin mu hi ciang a, koi khualzin na kawmkawm khawng a, mi khawng ka mu kawikawi. Koi mu kawikawite khawng pen khat veivei lawmnute zahna. Tua ka pai ka khualzinna tua hun lai ka lai se. Tua nu peuhmah ka lai zong thupi tak kei ka pi lei a mel lo ei ci kha le lawmte pen a zahdah. A he ci koi lo maw. Tua pen numei khempeuh hi lel. I zite zahna khawng midang khat i phat leh a ba tua zah nuam dek hi lo. Tua ni pen a na kingawng dek dek hi pai. Amah tua pen ngaihsut lel lo leh amau bek hi lo. Ei a pasalte khawng zong tua zite khat in ei zahna khawng ah tua pa pen thupi sak in aw, mel la hoih la la siam ci den kei mawk leh ten ti pen na ngai ci ding lo lo lo. Ei na pi zahna veve ding. Tua hi lo ding in bang pen lo. Nang mah thupi sa pen in ci leng amau a khop mahmah lungdam na, a lungdam ni khat na nei veve mawk. A mi teng kei koi ban phat sang a ei tuan kiphat le hang i an kam a lim zaw, meh zong a lim zaw, sa san zong a thak lo hong kilim zaw. Ka san thak lo. Ahih manin lungdam nai ti pen i hihna kitel nai mawk hi. Pasian hehpihna tawh kei thei, ka theih ma-in ka pate a neu lai uh Tuithang na te. Tua takte ka pate a neu lai mun tauleng na pen tua i cianga tauleng a, i tauleng a piak. Kha pua ka pa ka cianga pilawta ang pen pi ka pate. Kum 1 le ta pilawta ten. Tua pan na ciat to leuleu in tauleng a. Kei thei pen, ken a khuadangte kei thei kha vet lo ka ciang, kei thei Tauleng khua. Tauleng pana, Dalkhai ah kum 4, tan la, tan 5 pan tan 8 dong kah. Tete, te ciang dah Kawl ah, tan 9 kah, Tedim ah, tan 10 kah. Tete, Delhi ah, kum 4, lai 1 kah. Bangalore ah, kum 4, lai 1 kah. Tui la lai 1 kah, kum 6 val lai ong om hi ta. Kawlpi ah 99 kum a ken kuan vua pem suk. Tuni tu. Ka hanciam ngeungau pen bang hiam cih leh, i om omna khua ah thupha i sanna i lungdam nget nading cih pen ka hanciam hi. I om omna khua ah nuamsa nget kei leng. Kawl ah om nuamsa mahmah lel ding. Tun USA om nuamsa mahmah lel ding. Khamtung lai om lok cih tak a nuamsa ding a hanciam ding. Biakna zong nidangin tauleng a sem, pawlpi sia sem. Khawk sungah Dalkhai papi dongah khawk sia sem tawh nuamsa mahmah. 99 kum a Kawlpi a hong suk, 2002 pan Kawlpi ah pastor sem. Nuamsa mahmah. ZBC kam sungah, ZBC kam sungah kum 6 full time a AGS sem, president zong sem. Nuamsa mahmah. 2014 kum ah hih lai-ah tun i pawlpi Pasian min tawh 2014 April kha 26 ni a Topa min tawh i din khiat tun kum 7 tak ta nuamsa mahmah. Om omna munah khang khat i nuntak sungin Topa hong khakkhakna munah lungkim a nopsak ngiat ding pen ka lunggulh hi. Pawlpi a pawlpi 1400 bang pha, mi tam nuamsa mahmah a kipat tungin mi 72,000 pha. Tu hi lai zong 1000 pha nai lo deuh hi a, 1000 pha na ding tam in sam nawn lo hi. Tu laitakin aya Topa hong lahna pen mailamte a tul a sim a Zomite na Pasian phat ding hi cih pen Pasian hong lah hi. Pawlpi a mi za val ah pawlpi siaksiak lai-in ah Topa in ni khat ni tak tul val pha ding a, leitung buk ah kha thuak kizopna sem thei ding hi ci Topa in hong lah pen tun 99% a vekin tung khin ta a, pawlpi mi zong 1400 pha khan pha khin ta hi. Tuni dong mah full time in church pastor in hong zom lai hi. A omna munah lungkim sawm le Pasian minthang cih pen kei kha kei nuntakna a mu ngiat hi. Eden huan ah Pasian in Adam le Eva te tavuan a piak pen a lungdam ko ding le a lungnuam te tavuan a piak pen pulpit in poison tawh a khem thei te a susual mah ahi. Lungdam kohna munah cidamna om in, lungdam kohna munah maitaina om in, lungdam kohna munah suahtakna om in, lungdam kohna munah gualzawhna om in, lungdam kohna munah nopsakna om in, lungdam kohna munah lungkimna om in, lungdam kohna munah lametna om in, lungdam kohna munah khansauna zong om in, lungdam kohna munah ki-itna om in, kipumkhatna zong om hi. Lai Siangtho sungah maitaina in cidamsak a, maigumna in guhtui teekkang hi ci ahih manin, guhtui a teekkang thei natna pen AIDS sang a lianzaw, tua pen lungdam loh natna hi. Tu laitakah COVID-19 leitung bupin lau hi. COVID-19 tungah nuntakna sekkai khat hong tina lo. Nuntakna pen Pasian khut sung pek hi. Halleluiah, halleluiah. Lauhuai mah a yang Pasian sang lauhuai lo zaw hi. Pasian maipha zong lo liang COVID-19 lau ding cih pen ai thei lo. COVID-19 cih thadah Lazarus nangawn zong ni li a lum khin, COVID-19 vei lo ah a si, a kiui khin nawn, Jesu in thosak kik lai leh tua thosak kik pa Jesu pen a maipha zong tak hi. Khut man taka sil ding, muk tuam ding a kisap teh, mi lak ei om leh. Inn ah, i nasepna lau lo i te biakinn sungah nak lauhuai lo lua hi. Nak lauhuai lo lua hi. Topa tungah lungdam ko ding, Topa ka lungdam ci ding mawk a. A tawpna kha thusim ngen ngaihsun leng pen sihna khawng pen a lauhuai mahmah pen a si ding ngiat a Topa na hong koih hi na. A hun a zikte sih ding hi tawh pen kamsiat man hi loin Pasian na si ding uh hi ci mawk ahih teh sih ding khawng pen a pichia lua hi lel mah hi. A si thei lo ding ahi. Na si thei kei ding uh a hong ci dingin a si citciat leng lo kamsiatna hi ding hi. A si ding a hong kisei ding hi mah teh i sih zenzen le zong kamsiat man a si lo hi. Pasian gel a tang ding hi. Tua in ah, tuni in ah, Luka lian 17 a neu 17na ah, a kidamsak mi 10 hi lo ahi hiam? A dang kua teng koi ah om hi hiam cih Jesu i gen. Tua khatna tua thu ka lungsim ah hong sawm men tua gen phot ni. Miphak 10 om. Phak natna le ka khang a sung pastor sem ni ka miphak pen bel el mahmah bilbel in va nai muh lua kha ka hih manin. Miphak a i nak nak le tua COVID-19 sang a lauhuai zaw. Khuanawl ah lian. Tua pen bel ni bangzah quarantine? A tawntung a quarantine. Tua COVID-19 pen a lungdam huai kik thu ah ciangtan om natna hi tua pen. Ciangtan om natna. Na lu khong nop phat kei a, nang gam khong lim phat kei a, a gimnam khong na zak kei a leh, tua na zak loh ni pan ni 12 sungah na si kei nak a dam dai ta ve. Amah ni 12 nat lai ve tua pen. Ciangtan om nat lai ve. A ni a cinte a geng a kibawl. Tua hang a kumpite in zong quarantine, ni 14 val quarantine ci bang omsak kei ve. Miphakte pen ni 14 ci bang hi lo. A khan tawntung a. Bang ci leh tu lai-in ah a dam nading zat om lo hi inteh. Vaccine om lo hi ding ahi ve. Khan tawn a khuapua. Report hi. COVID-19 pen khuapua i sam lo. Inn sungah ni 14 hong kikoihte phadawm lai hi. Mi sawm, miphak, a bek maw khuapua om, a lungkham dan kibang, a nat dan kibang, a kalsiat dan kibang, mi muh neu dan, mi mulkim dan, mi hipkhap dan, a bek maw 10 kibang. Topa Jesu Jerusalem lam manawi hong pai ciangin tua khuata hong lut ciang ciang ve. Khuanawl ah tua miphak teng khua sunga kiomsak lo teng na om uh a. Amau zong bel social distancing zang ci lian ahi tu takah. Jesu gal etin otkhai ci teh a gei ah neh le phak a ci lawh ding ci lai ci amau zong. Pi guk zong hi kei teh, pi 100 bangin teh a gal pan ci teh, a gei pan ci le bel pi guk hi ding ahi. A gal pan ci teh social distancing bel na kep mahmah uh cih miphak ten kila hi. A gal pan a Jesu mu, a mu takteh, aw, Jesu aw, kote hehpih in, ko hehpih in ci-in a bek ua. Ot khat a awng ahih teh, mi 10 awng khawm ahih teh, khuai a khat cing hi lian hi. Jesu ading mi 10 awng kha mi ahi. Khuanawl ah, khuasung hi lo khuanawl ah. Group khat, khuai a group khat mah ci a awng bang pen, a thei ngai lo thu pai kei le kilawm lian mi 10 awng zia hi. Tua takteh Jesu in bang ci? Ei! Na thungetna uh, nong ngetna uh za ung ei. Na lungkhamna uh mu ing ei. Na dam uh hi, dam ta uh ci ei. Ci maw. Ei, amau a damna uh kithei nai tek hi. Ahi zong na damna taktak uh a confirmation dingin ah, va pai un la siampipa kiangah va kilak vua uh, a ci takteh amau zong a dam lam a kithei nai lo. Ahi zong Jesu kammal pan damna kitangko khin ta. Siampipa kiangah a damna taktak a confirmation la dingah a pai uh leh, Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, lampi a pai kawmkawm un a bek un a dam lam kiphawk uh hi. Ci mawk hi. Topa min thang ta hen. Khut beng dih, halleluiah, halleluiah. A pai kawmkawm un a dam lam uh kiphawk uh hi. A kiphawk teh ki-en uh. Phakna a kang a keu, a vui kei, a khuatkhonna uh a bak a bak a leng kei, a pumpi uh a phakna a kei mawk a vekin ah nam nawn lo mawk hi. Mi 10 a dam, lam pai kawm a dam. Tua zong thupi bang ci. Jesu in va pai un la siampipa kiang va kilak un ci a gen teh, vial tampi kilak khin ung, hong bawl thei tuan kei cin pai kei le zong a dam lam kitel nai lo le teh, Jesu aw a zak uh bel damna a ngahna uh a huipi zong hi mawk hi. Nidangin zong siampipa kiang kisawlsawl kha ven, a dam tuan lopi, khuanawl lam kipuak semsem hi zaw hi. Ahi zong tua Jesu in pai un a cih takteh, cia paulap zong het lo hong pai pah tengteng vua leh a siampipa kiang tung nai lo pi a lamkal ah a dam lam kiphawk ci mawk hi. Tua takteh bang thupi a, mi kua teng koi lam ciah hiam cih peuhmah kithei lo. A inn a ciah zong thei, vak mang zong thei. Koi lam a mi kua teng pai hiam cih limlim Lai Siangtho in hi cia zong ciamteh lo. Ahi hang i tel pen bang, Jesu kiang pai lo cih bel kitel siam hi. A inn uh zong pai teh, Mun dang zong pai teh. A sia tak zong pai kha pai teh. Ahi a pai lohna uh a kithei penpen Jesu kiang pai lo cih pen kithei bang. Bang hang Jesu in a dang kua teng zong koi a om hiam cin ka naih teh, Jesu kiang bel tung lo limlim cih pen 100% kitel hi. A dang kua teng a paina kithei lo, a dang na sawm. Khat pa a dam ciang, hih banga siampipa kiang manawh tung lai, hong dam teh, a dang teng bel paisuak in mai veve. Khat pa hong ciah kik le lian in ah Jesu kiangah, ka lungdam hi, nong damsak, ci-in lungdam a kuh teh, Jesu in, tho inla, dam in, tho inla dam in, na mawhna kimaisak in tai, na dam in ci maw. Tuate Jesu in bang, a dang a kidamsak sawm lo maw le, a dang kua teng koi a om hiam ci ka hi. Lungdam kopa tungah Jesu a lungdam lua hi. Topa in hu hong kawm kei. Zingan bang limtak a hong sak, nitak bang limtak a hong sak. Hong ihmutsak thiutheu, i mit bang hong khupsak. Zato khawng pai le cin mit khup thei lo, ai ci paisuak khawng mi mu ni deuh. A khup a khup thei nawn lo. Mi om mawk hi. Zun tha thei lo a, siavuan ten sum tampi bei a pai tawh a zun a laksak tampi om hi. Ute naute, Topa in kepna sun kha lungdam i koh kik teh, Topa in a dang kua, kua teng koi lam hiam ci nawn loin, nang tung ka lungdam hi, ci mawk hi. Nang tung ka lungdam hi. A dam lah kua hi a, lungdam kopa lah khat bekbek hi mawk a, ci Jesu na ngaihsut teh, a dang kua teng koi a om hiam? Dih lian hi. Hih lai-ah Jesu in bang gen hiam cih leh, hih takah khatna, a cidam miphak khat pa nasep en dih ni. A dam taktak ahih nang kit teh, mun dang manawh lo, a inn zong manawh mansa lo. Jesu kiangah dam khit phetin hong kilehkik. Tua pen thupi dan. Tuate bang ci, Jesu kiang tun takteh nakpi takin Pasian phat ci mawk hi. Tuate Jesu mai-ah bok ci lai hi. Tuate Jesu tungah lungdam ko ci lai hi. Amah pen Israel mi lo sawnsawn, Samaria mi hi lailai. Tua mah Jesu in bang ci, hih gamdang mipa bek hong kilehkik hi, ci lai hi. Tuate Jesu in bang ci, a kidamsak sawm hi lo maw, a dang kuate koi ah om hiam, a cih khit teh, tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi, cih kammal zasak hi. Hih tak ka thahat mahmahna khat bang hi ci leh, miphak sawmte Jesu kammal khat vei tek za uh a, dam khawm liai uh hi. A damdam kibang. Eng Jesu kiang a zuan kik lote Jesu kammal za nawn lo ahih manin a damsuakna uh kiza lo hi. Hih Jesu kiang a zuan kik pa pen in Jesu kammal zak beh kikin, tho inla pai in. Tho inla pai in. Ciah in. Na upna in nang hong damsak hi, cih kammal mal nih kician zak beh kik ahih manin, a damna ding a zak tawh Jesu kammal a man thum vei za ahih manin, ama nuntakna hong limci manpha a, tuni dongin i genna tua hi. A dam kua teng pen in Jesu kammal khat vei bek za uh a, dam ngeingai uh a, a hiang a dam khit teh a damsakpa kiang zuan loin Jesu kammal zak beh nawn lo ahih manin, amau i generation tangthu khempeuh a bei hi. A bei hi. Lungdam kohna a neipa in Jesu kammal zak beh manin, tuni donga hih Jesu damsak zawh kum 2000 val ta hi ve. A hiang a damsakpa thu lungdam, a damsakte thu a vekin kigengen nawn loin, a dam khit takteh Jesu kiang a ciah veuveu pa thu i gengen hi. I gengen hi. Tua mahmah tu sung teng ka lungsim hong lungkimsak i Pasian kammal ka thangah khat. A nihna ah, tu sung teng khat vei ni zong i Zoom ah gen ing in ah, ei pawlpi Zoom ah hi lo, a gamla state dangte tawh i Zoom ah na gen ing in. Tua teng cik khat ka thangahna hong pulak lai nuam ing. Dawivei Gerasa khua ah dawivei khat om. A dawivei teh khauh lua mahmah ahih ciangin, a dawi pen bangzah vei zen hiam cih leh, tua dawivei khat pa tung pana dawi teng a pusuah teh, mual kuam dima vok 2000 sungah lut khat a lut khin ci mawk a tak teh, tua pa dawivei pen dawi 2000 a vei zen hi tua pa. Khat vei bek a zong ni kam ka kei a, cilphuan kai kei a, buai khong tuate dawi 2000 a sungah a pupa bel a nasia taktak ding hi maw. Hih Gerasa khua dawivei pa pen khatna ah han va pai, inn pan paikhia, han va tung. Nihna, puansilh nuam lo, a vek a suakkhia. Thumna, suanghiam la, amah le amah kikui, sisan luang ziahziah. Lina, sun a zan a awng ihmu lo. Ngana, a khut a gukna, khekol a kibul, a khekol nawn sukham, kibul kizom nawn lo. A nu lah aman tel nawn lo, a pa lah tel nawn lo, a pa a ta tel. Ka ta aw, ci ta leh, a tan a sungah dawi hangin a pa tel nawn lo. Kisap. A gawl a kisap leh mek hi maw. Tua tak ciangin amah pen han a om. Sun a zan a awng kap kiko ci hi la ci. Tua laitakin ngaihsutsak lehang, tate khawng tua bangin awng liang lawmlawm henla, han lak khawng ah tangkhuak sitset in ah, sit a nai ta dingin awng henla, an ne loin tui dawn a om mawk leh, tua taneite a lungkham dan ding, nak lungkham ding hi. Amau lungkham hi lo. Khualzin gamlak hong pai ven cin, han gei hong dawn khawng om lai leh, na um lai leh, na om lai leh, len na khah in vuah ta, mat le sa ta om, en va om lai ding hi. Na tapa un hong um hi. Na tapa un suang hong den hi, a ci mah. A len na khah nuam hi, a ci mah om ding. A pa bel, a tapa hang lungdam ko in khut lam buaibuai khol lo ding hi. Maisum ding. A hah ding om zong nawn lo ding sak dong a om ding hi. Tua zah a han kawmah ket theih lo, khoih theih loin, mulukte puansilh nai bangin puansilh loin, bangci dinmun ka hiam cih hong kitel loin a om laitakin, thupi ka sakna tua dawivei pa pen lamdang sak. Jesu le a nungzuite mi 12, mi 13, Gerasa khua Galilee pana hong pai in, gunkuang tung pana Jesu hong tuahsuk lian leh, tua Gerasa khua mihau a dim a om, mipil zong a dim a om, milian zong om. Innkuan zong tampi tak tua khua om ta leh, Jesu gunkuang tung pana a tuahsuk tak ciangin, a vaimuak masa penpen, a welcome masa penpen kua hiam cih leh, dawivei pa na hi zen hi. Dawivei pan han pana Jesu thawm mu, za in mu mawk ahih ciangin, a han pana puansilh lo, si le nai bang nih nei a hong leng in, Jesu a hong welcome mawk hi. Aw lo, kam dan man kei ci lo. Ahi bangbang a dawivei pipi mah in Jesu welcome ding le Jesu vaitawn dinga hong pai mawk in, i lai bang mawk e, tute naute. Hong hoih phot dih ning ei, hong hanciam phot dih ning ei ci loin, Jesu mai-ah bel hih bangbang a kilui ding na hi mawk hi. Hihna bangbang, i hai le zong i hai bang, i zawn le zong i zawn bang, i nat le zong i nat bang, i lungkham le zong i lungkham bangin Topa mai-ah lui pia kilui ding na hi mawk. Dawivei pa pai. A nungzuite khawng in, Peter te khawng lah mit pil lua kisa, kha lam a pil tak lo hi na, mit la pil a, bil la pil a, i ciang a mi hasa ciauciau thei ko lai. Peter bang pen in, a le, a le, Namsau la a, Jesu gum lo kisa, mi bil na ma sat khia lian pai ciang a. Peter mel aw het lo ding hi, hi pa om dan teuh mah tang khuak a Jesu mai a ding ngem tang ding cih pen. A awi om lo ding nungzuite bang i khawl kho thei khat hi leh. Nungzuite in khat bekin dawiveipa awi om lo ding. A dawiveipa zong a pawi, a pawi ci amah a cian dong ahi zenzen lo a. A nu zong a van zawh nawn lo, a pa zong a van zawh nawn lo, a u a nau le a khua khua tuite zong a van zawh nawn lo. Jesu mai-ah hong pai in. Biatakte hong khuk ding suk in. Pasian Tapa aw! A vanglian Pasian Tapa aw! Kei bang hong cih ding a hong kithawi na hi hiam? Ci-in a sunga om dawi 2000 sangin gunkuang tung pan hong tuakkhia ciauciau pa vanglian zaw cih pen dawi in pulak zen hi. Topa minthanna ngah ta hen. A sunga, ama sunga dawi 2000 om. Koi a kithei? Tua pa sung pan a dawi pai ken vok 2000 sunga lut ciang teh, hih pa sunga dawi 2000 a tawm pen om cih nai pawi. Tua sunga a om dawi 2000 sang gunkuang tung pan hong tuaksuk Jesu vanglian zaw cih thei manin, a vanglian Pasian Tapa aw, kei bang hong cih sawm na hi hiam a cih teh, hih pan ka hong awlkhia ngeingei ding i cih pen a sunga dawi in thei ahih ciangin a pau khi si ni. Jesu tawh kinai photphot leng maw, i sunga dawi nam tuamtuamte a tun a ban a kithei lo a paikhia ding zen hi. Meilum tawh kinai lehang i khua lum hi. Vaimim gau pen zia khawng a mei-a om ding khawng pan em lehang kum nih zong nin lo ding hi. Ai-a, tinang khawng kialsak ciauciau in a hei kawikawi lehang minin. Hei kawikawi kei leuleu leh maw vaimim gau i om takteh a mailam bek na kangin a nunglam na sialin tua takteh a kak teh hei kawikawi. Kha thu sua zong maw kihei kawikawi kisam hi. Pasian phat hun teh nop cih takin nopsa ding phat ding. Thunget hun teh thungen ding. Piakkhiat hun teh piakhia ding. Pasian kammal hun teh ngai ding. Topa deih a kihei kawikawite min limtakin ne thei hi. A kihei mel lo a mun khat a omte pen a pang khat na min kei kangkuai ai lamah na sial kei. Dawi veipa in hih pa hong awlkhia ngeingei a ci lau in. A tawpna Jesu in na min bang hiam a cih takteh, ko pen a honpi hi ung in ah ka min pen a honpi hi ci. Tua pen kua dawn, a sunga dawi dawn hi. Na min bang? Ko pen tampi ka hih man ka min pen a honpi hi a cih takteh tua dawi hong pau. Nong hehpihna in mundang hong paisak in, mundang paisak in la. Hi taka dawite sung, vokte sung bek hong lutsak in a cih takteh Jesu in zong thu pia hi. Tua dawi teng khempeuh mualkuang dima vok a tam ngeingei a cing tua bang tua dima om khuaphawk vet lo, nop a sa lua. Kua thu kua la phawk man lo liang a amah van tep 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 a om a, a kithuah lingling kim lai. Thakhat thu a tua mipa sungah dawi hong paikhia in vokte sung lut takteh vokte diang awng bang a tun a ban a kithei lua, a lampi mel nei nawn loin hong lente kua a vekun tui sungah kia in si hi. Mihing sungah dawi a lut laitakin a inn pan pusuakin han zuansak a, puan silhsak loin si tawh nai tawh dingsak a, tua mihing sung pana a tai dawi pen vok sungah lut takteh an ne a kithuah diamdiam kim lai, lalthangsakin, kikhen mangsakin, kikeksak mangin, a lampi uh beisakin a tawpna ah tui sungah a vekin sisak hi cih Lai Siangtho sungah om hi. Tua pan tua pa pen a sungah dawi pai thei tai ciangin, ei! A puan silh lo lam kithei, puan hong silh. Ka omna mun, a omna mun a lui, han ahi lam thei, pai ngei nawn lo hi pah. Jesu gei-a puan la silh, picing hong kisa a, hoih taka i thawi sinsen a, Jesu gei om linlen mawk. Vok cing teng in a vok teng uh kilum le ta dawi lut a diam a, mun le muang nel nei nawn lo a. A om a gun sungah, tui sungah vek a kiat ahih takteh la thangpai, la nasa, la heh, la lamdang sa in khuasung ah va tai uh a, ka vok teng uh tua bangin piahtana om hi, ci a gen teh khuasung mite a dimin hong pai uh a, tua laitakin hana a hawkhawk a puansilh lo tang uh a om dawi ding pa pen Jesu gei-ah pilvai takin puansilh linlenin kilawm takin na om hi, ci mawk a. Na om linlen maw? A dawi teng bel cia lai gun sungah a vek a si khin ta tui sungah. Amah mun kilai a cia maw? Amah sung om lai a, amah zong nun le mual nei lo, mailam nei lo, vision ci om nawn lo, maban ci om nawn lo a, a dawi la bawl lai teh. Tua bawl dawi teh pen vok sung a lut tak teh, vok teng bel maban hong sak nawn lo, vision hong sak nawn lo, a vek a, a pai lampi hong sak nawn lo. Dawi a lutlutna munah maban om lo hi. Dawi a lutlutna munah om nading munah kician om lo hi. Tua dawi 2000 pen mihing maban zong susia thei, vok maban zong susia thei hi. Tunin Pasian maiphawk khat veivei a zong nawn dah mai ne, tha dah e. Kikhawm dah mai ni ne. Topa din ka sep zong sem dah ni, kilamdang kei i cih kha hun teh i sungah bel dawi nam mangziam khat hong lut dek i thawi kiaukiau ta hi. Khuapi a kip a khuateng pai. Tua mipa mu ta. Siang sinsen, puansilh sitset, na vak lua a mu tak teh. Ehe le, khatvei ni a hana, a hawkhawk pai mawk, pai mawk lo maw ding. Lamdang a sa mahmah uh hi. Tua leh bang thu piang le. Jesu zong tu pai heh kikul ta ciah a gun kuang tung kah tukin Jesu a pai ding a kithawi tek teh. Tua dawi vei a zangpa in Jesu kiangah, Jesu aw, ken na nung zui ding. A kisap lote ci pang ding. Lungdam ko ding, ken na nung zui ding a ci leh Jesu, eh, zui lo ding, nang zui lo ding. Bang hang? Kei hong zui kei zaw in la maw, va ciah kik in la, na innkuanpihte kiangah tua nang tungah a piang thute va gen in, ci mawk hi. Na innkuanpihte tua piang thu va gen in, ci lian hi. Tua takteh, aw, thu mang pah lianin, tua pa zong ciah lianin, a innkuanpihte kiangah Topa'n tua bangin hiat tua ci in la, nute pate aw, lau nawn kei dih un. Kei ci ta hi, kikhel ta hi. Hong en un, ka puan ka silh leh kei hana hong ding nawn lo. Kei kikhel ta hi, hong kihta nawn kei, hong lau nawn kei un. Kei Jesu hangin a dam ta hi, cih teci a pan teh, a nute la lungdam, a pate la lungdam, a khuapih tuipihte la lungdam lua. Tua pan a khuavengte in za, ko kiangah zong teci hong pang hen. Khuavengte in za, ko kiangah teci hong pang hen. Khuavengte in za, ko kiangah teci hong pang hen. Khuavengte in za, ko kiangah teci hong pang hen. Marka lian 5 neu 20na bang gen hiam cih leh, tua pa dawi veipa a dam ciang a inn ah Jesu in ciah ding a sawl takteh, Jesu thu mangin a inn ah ciah thu, Jesu nasepna gen takteh, khuapi sawmah Jesu nasepna gen hi, cih manin dawi vei a hana a bokvak a awng awng pa pen Jesu tawh hong kimuh takteh, khuapi sawmah Jesu in ama nasem minthang dingin zang ta hi. Khut beng ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih thu pen Jesu tungah bang hang ei lungdam ni uh maw? I nuntakna hong khel pai ve. Hong khel pai ve. Khuapi sawmah ci zen hi. Khuapi khat in hong kituaksa lai ve aw. Han lakah a hawng a awng, puansilh lo a, suang hiam dong ah le mah kipui liam pa Jesu tawh hong kimuh takteh, khuapi sawm ciang dongah Topa itna thu tangko dingin Topa in zang hi. Khuapi sawmah cihte khuata sawm zong hi lo ahi ve. Khuapi sawmah Topa in zang zo mawk hi. Tunin lungdam huai mah ei, Topa hong itna, Topa hong puahzawhna lungdam huai mah ei. Innkuan sung khawng nidangin ka neu lai a thu kigen ni khat bang om hiam cih leh, nupa khat kitawmtawm, kitawmtawm, a tawpna kitawmtawm, kitawmtawm in a tawpna a pa hong si. Tua leh a kigen ni khat bang hong kizai, hong kigen hiam cih leh, tua ciang bang hang kikan, kikan. Bang a pau si hun lopi de si hiam cih kikan hi ci. A pa'n zu duh, a nu'n zu sa, a nu'n zu huan, a pa pia lo, a pa'n la zu duh, a zi'n pia lo ahih ciangin a mun dang a lei, tua teng tawh a ciah ciangin a hangsa ciah, a zi la na heh. Zu ne le zu huan om in, a yang a zi'n huan in a pasal pia lo, a pasal in la a huan lo hang a duh mahmah ahih ciangin a zi khia pan ngah lo ahih ciangin mun dang a lei veve. Tua bang khuasung pen leitungah innkuan nuam lo pen hi cin ka neu lai hong kigen sa mun mahmah hi. Ute naute, tuni-in khang khat bekbek a nungta ding hi zen hi a. Ka kitheih sinsen pen tu zawh kum 30 bang leitung nungta lai leng kum 80 bang ta ding ka hih teh lungkim mahmah lel ding ci lamen hi. Kum 30 leitung a hun zang lai leng mi hampha mahmah hi dingin kingaihsun. A cian lai kum 30 pen hui sasa, heh heh, kha siasia, thum thum tau tau a, han laka dawi vei dan khawng a, si tawh nai tawh kidim a, puansilh lo a, bulkimuai taka zat ding cih pen i zo lo hi. Topa tawh lungdam taka zat khawm lenlen a mainawt ding mawk hi. Tua dingin Topa in hong bawl hi ngiat hi. Hih khe tawh kal khat i suan simin i sawm khatte, i sumpaite pia mah ngei. Pawlpi sungah sawm khat pia lo khat zong om kha ngei. Nak man lo mah ngei. BZCC pawlpi sungah lamdang ka sak mahmah, mundang pawlpi tawh kehtak teh, zu ne, sa ne, khamtheih guite zang BZCC pawlpi sungah khat zong om lo. Pawlpi sungah a na tawh kizui a sawm a khat ci khawng, kuang hilh, kuang hong gen lo kei. Man, pia man ci pen a lamdang ka sak thu khat hi. Tun i sum bek hi kei, ken ka lunggulh. Kal 10 na pai simin khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Topa lungdam. Ci lianlian man peuh leng a kua lung, a kua thanem man peuh man. I kam pana kammal 10 i pulak ni ka cidam lungdam ei, a lai sai tua nu tua pa. Topa lungdam. 10 vei pau le na ka sawmna pen Topa pia to lian inah. Tua tak ciangin ah, an bang na huan uh tak ciangin ah, ka laisa kuang sawp ding, kuang sawp ding tui. Khat vei, nih vei, thum vei, li vei, nga vei, guk vei, sagih vei, giat vei, kua vei. Ei, Topa lungdam, ci kei maw, ni nupi le ci ka no he man mawk ding. Amen. Na pu mawtaw hi lo, na te mawtaw kipei. Tet, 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 khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Na mawtaw pei, pei 10 kipei kai, ci kai ka te, Topa ka lungdam. Ci kei mawk leng. Thadah lungkham lo ding a, thanuam lo sa lungkham lo ding. Paikhial man cih peuhmah om tek lo ding. Innkuan khawng a i kihote vial kamsawn bang tak Topa ka lungdam ci kei mawk in Topa. I hu, i hun nangawnin i Topa tungah tua bang kiap lo leng khan khat nuntak sung bel hampha ngeingei ding hi hang. Sum het lo, sum het lo ding hi hang. Tua ahih manin a dang kuate hong hiam hiam ci masa sese. Nong pai ka lungdam si e ci lo. A dang kua teng koi hiam ci-in a Jesu in bel tua paipa nak lungdam lo ciangin a dang kua teng zong ngai ngeungau hi ding hi. Koi hiam hiam mawk hi. A yang a hopih kik pen a kua teng hopih thei nawn lo ciangin tua a paipa kiangah tho inla ciah in. Na nuntakna na ci damsuak hi ta hi mawk hi. Tuni a generation i kan kik kua, Jesu kiang suanpa a generation i kan kik hi. A dangte zong a siam zaw, a thupi zaw zong om kha na ven. A yang Jesu kiang a zuan kik pa i thu i kan kik se hi. Tua ahih manin tuni-in ah pawlpi bup in kei a kipan tuni lungdam koh ni in, a lian beubau ci khawng bek hi lo in ah, neu ciauciau khawng lungdam koh ding zong ni. Ei lungdam nading khop Topa'n van mahmah, hong vai mahmah, mahmah lo ding hi. Topa ka lungdam ci, ci mawk in lungdam ko ko le ah, i sut nading Topa'n vai hong ngei lo ding hi. Nupa khawngin vangam malet, innkuan khawngin vantung gam a malet kei ding Topa'n hong deih mawk hi. Tua dingin ah mimal in Topa thupha pia ta hen. Ai le i vekin dingto ni, hehpihna tawh dingto ni in ah. Thungetna i vekin nei ni in, Topa tua i lungdam ko ding khat le nih om a phawk sunsun te Topa tungah lungdam ko in, mawk ni, i vekin thungen ni. Halleluiah, Topa Pasian nangmah tungah ka lungdam. Ni ni ciang ken Topa nangmah tawh nuam mahmah ung. Nong itna, nong keuhna, nong huaina, nong cihna ka lungdam. Oh, Topa Pasian nangmah tung lungdam lua ung Topa. Na vangliatna, na hehpihna ka lungdam. Nek ding, dawn ding, silh ding, pen ding, khuavak a khit panin hu teng kawmin, tua nipi khapi teng tangsak in, kote lungdamna hong hisak Topa nangmah ka lungdam. Minthanna le pahtawina khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Tuni nong piak thuphate, nong piak nangmah itnate, nong piak gupkhiatnate ka lungdam. Na hehpihna, na minthanna, na vangliatna lamdang kilangsak in. Na gualzawhna lamdang kilangsak in. Na hoihna lamdang kilangsak in. Oh, ka Pasian, ka Pasian, tuni in ah nang a ding kote mi manpha sak in. Nang a ding kote tuni nangmah lungtel kote sak tawntung ta in. Tuni ka nuam mah ko i Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa Kha Siangtho in nakpi takin Topa hong lawm kim ciat ta in. I khutte lamto in, i khutte lamto in, tua hi ciang la kong sang un Pa ci-in ah, hehpihna tawh a sak kik sai tawh khut tawpna thupha piakna tawh hun sak ni. Tua ahi ciang la kong sa hong Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tuni-a Topa it mahmah, Topa ngai mahmah a, sep ding bawl ding vai tampi tak nusia a, Pasian biakbuk hong zuan a, Pasian maipha zong eite khempeuh tungah i zak phatna lasakna, i zak Topa kammal om bangin Topa tungah lungdam a ko veuveu leh nuntakna lui khempeuh nusia a, Topa kiang mah a zuan tangtang. Oh, tuni-in ah Eden huan sungah Adam le Eva-te lungdam ngaungau ding a, Topa na tua hi kim lai. Dawimangpa in ah lungngian theih nadingin, phun theih nadingin, lungkim loh theih nading a, a va hopihna zak ciang, tuni dongin leitung mite tung mawhna hong luang hi ta leh, Jesu singlamteh tung pan hong luang sisan sungah lungdam koh kik theihna, lungdam kik theihna thupha i ngahnate hangin a lungdam taktak mimal in suak theih nadingin, i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho hong ompihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, Topa in pha hong pia ta hen. Lungdam ei.